I roto pū tātou, Mami Germaine, ʻia ora na. ʻIa ora na. Tātou te fārerei faʻahou i te poʻipoʻi, tae noa atu i Papi Willie. E, ʻia ora na. Tae noa atu i Tahiti, tae noa atu Tioti, tae noa atu te toeʻa o te Tiʻaroti, ʻo tā tātou pū te reo, te tiʻaturiraʻa ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei faʻahouraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. E ʻōmuaraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, e faʻahoʻi tātou i te haʻapiʻiraʻa i te rima o tō tātou Atua, nā roto i te pure a Mami Germaine. Pure tātou i te Atua. Māuruuru maitaʻi tō mātou Metua. Mātou tei ʻāmui mai i roto i teie pū haʻapurororaʻa te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻA māuruuru nei mātou iā ʻoe te Fatu, te tahi pae tei rave mai te mau tuhaʻa atoʻa teie mau hepetoma i maʻiri aʻe nei. ʻIa haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa e tō mātou Atua. Teie taime, pārahi mai ā tō ʻōrua Vārua Maitaʻi i rotopū iā mātou, teie taime ʻo ʻoe ia e te arataʻi iā mātou, i roto i teie mau taime roa. Te Fatu, ʻia nehenehe tā ʻoe parau ʻia parare nā Pōrīnetia atoʻa, i roto i te mau ʻutuāfare, te mau vāhi atoʻa, te reira te mau taʻata te pārahi. Tae noa atu tā mātou mau tamariʻi, ʻo ʻoe ia e te haʻapuroro atu teie parau, nā roto i teie pū. Tō mātou Fatu i te raʻi teitei, tā mātou pure iti, nā te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira ʻoutou tē faʻaroʻo mai, tē mātaʻitaʻi mai nei tā tātou faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi mai roto atu te parau nā te Atua. E teie te nūmera niniu ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo, 49 45 59 60. E nō reira, Papi Willie, e hoʻi riʻi noa mai tāua i muri i te haʻapiʻiraʻa iva i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, nō te hōroʻa noa mai i te tahi manaʻo nō te tūʻatiraʻa te haʻapiʻiraʻa iva, e tae noa atu te haʻapiʻiraʻa 10 nō te hepetoma tē faʻahiti nei. Te manaʻo tumu nō te haʻapiʻiraʻa iva i te hepetoma i maʻiri aʻe nei ē, te mau tāmataraʻa, te mau ʻati, e te mau tāpura. E tā tātou ʻīrava nō te haʻapiʻiraʻa tē faʻahitihia i te Nehemia i te pene 10 i te ʻīrava 29 ē. ʻUa ʻati atu ra rātou i tō rātou mau taeaʻe i te feiā rarahi ra, e ʻua tapu ihora rātou i te tapu, e haʻapaʻo rātou i te ture a te Atua ra, e tei tuʻuhia mai e te tāvini o te Atua ra ʻo Mōte, e rave ā rātou i te mau parau atoʻa a tō tātou Fatu a Iehova, e tāna atoʻa ra mau faʻaauraʻa, e tāna mau peu. I muri mai, hiʻo mai na tātou te Atua o te ʻaʻamu, e i muri mai te reira, i roto i tō rātou mau ʻoire, e tei hea roa te mau tahuʻa, i muri mai haere, haehaʻa i mua i te Atua, e te hopeʻa o te haʻapiʻiraʻa tē faʻahiti ra i roto i te ʻoire moʻa roa. Papi Willie, i te tāua e roa pauroa mai te manaʻo e vai nei i roto i te haʻapiʻiraʻa iva, e haere ra tāua i roto i te Taniera i te pene 5, e te uiraʻa, e aha te haʻapiʻiraʻa teie mau pene nō te haʻavāraʻa a Peretatara, i mua paʻi i te mea tāna i ʻite, e i mua te mea tāna i faʻaroʻo, e i mua atoʻa te parau o te parauhia e te faʻahitihia e te feiā e tiʻa atu i mua iāna i taua taime ra, Papi Willie. E parau riʻi mātāmua, fāriʻi mai ai tāpaʻo nō te aroha i tātou fārerei faʻahou i te poʻipoʻi ʻāpī. Poʻipoʻi ʻāpī teie mai te mau poʻipoʻi ʻāpī atoʻa tā tātou e ora nei. Haʻamāuruuru maitaʻi tātou i te Atua nō te reira mau maitaʻi tā tātou e fāriʻi ra, mai ʻō mai iāna. E parau mau, ʻaita tātou e tuatāpapa taʻatoʻa i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati o tei vauvauhia mai tō tātou mau taeaʻe i maʻiri aʻe nei. Hōʻē noa rā manaʻo tā tātou e tātara mai, maoti rā, terā tuhaʻa mātāmua, i roto i terā tuhaʻa e parau ra te Atua o te ʻaʻamu. I roto i te manaʻo rahi, i roto i teie parau nei, tē hiti ra te tahi parau, ʻoia hoʻi te parau nō te perofeta Taniera. I roto i te Taniera i te pene 5, e te ʻīrava 22, e aha te Atua e hōroʻa mai ai te ʻaʻamu nō tātou i teie poʻipoʻi? ʻIa ʻite tātou i te ʻohipa o tei tupu, Te ʻohipa o tei tupu na, te ʻohipa o tei tupu, e te ʻohipa o tei tupu ā. Nō te mea i roto i te Taniera i te pene 5, te ʻīrava e 22, e rave noa roa i te hōhoʻa i ʻō nei, tē nā ʻō ra ē, ʻo ʻoe hoʻi e te tamaiti e Peretatara ē, ʻaore hoʻi ʻoe i faʻahaʻehaʻa i tō ʻoe ʻāʻau. ʻIte noa ai ʻoe i taua mau parau nei, ʻaita rā ʻoe i faʻariro i te reira ei mea faʻahiahia i mua i tō ʻoe aro. Nō te aha te Atua i faʻatae mai ai teie parau i te ariʻi Peretatara? Nō te mea i muri aʻe i te arataʻiraʻa a tōna metua a Nepukaneta i teie fenua rahi o Papuronia, ʻua tae i te hōʻē taime, ʻua maʻiri i te faʻatereraʻa a te metua tāne, ʻua tiʻa mai te tamaiti. E te tiʻaraʻa mai te tamaiti, ʻaita te tamaiti i vaiiho i te Atua ʻia arataʻi iāna i roto i tōna tiʻaraʻa ariʻi tāna e mau ra. E aha rā te ʻohipa o tei tupu i roto i tōna oraraʻa, tē nā ʻō ra te ʻīrava, i roto i te Taniera i te pene 5, te ʻīrava e 22 ē, ʻo ʻoe hoʻi e te tamaiti e Peretatara ē, ʻaore hoʻi ʻoe i faʻahaʻehaʻa i tō ʻoe ʻāʻau, ʻite noa ai ʻoe i teie mau parau nei, ʻaita rā ʻoe i faʻariro i te reira mea faufaʻa rahi. E aha ia te ʻohipa o tei tupu i ʻore ai te ariʻi e faʻahaʻehaʻa iāna i mua i te mau ʻohipa atoʻa o tei tupu i roto i terā tau, e tae mai iāna i te hōʻē taime, iāna i faʻatere mai, iāna i riro mai e faʻatere i teie fenua nō Papuronia, e aha atu ā paʻi te ʻohipa tāna i rave, nō te mea ʻua oti te mau ʻohipa rarahi tei ravehia e tōna metua tāne. E ʻia tae mai iāna, ʻua iti mai ia terā mau ʻohipa o te nehenehe e faʻaʻohipa nō te nūnaʻa. E ʻia tae i te hōʻē taime, e aha te ʻohipa tāna i rave, mai te peu e taiʻo mai tātou i roto i te ʻīrava mātāmua i te 2 ʻo te 3 o te ʻīrava i te pene 5 i te puta a te perofeta Taniera. E ʻite tātou i ʻō nei ē, e aha tā te taʻata ʻohipa i rave. Te ʻohipa tāna i rave, maoti rā ʻo te faʻatupuraʻa ia i te tahi ʻōroʻa tāmāʻaraʻa nei, ʻōroʻa inuraʻa ʻava nei, e ʻua faʻaʻohipa teie ariʻi nei, ʻoia hoʻi te tamaiti a Nepukaneta i te mau tauihaʻa o tei ravehia mai tōna metua tāne, mai roto mai i te hiero o Ierutarema, i te taime arataʻi mai ai ʻoia i te mau taʻata atoʻa mai Ierutarema mai, nā roto i te faʻatītīraʻa i Papuronia, nō te hāmaniraʻa i te mea ʻia maitaʻi mai teie ʻoire o Papuronia. E ʻia tae te hōʻē taime, e terā te taime faufaʻa rahi, i roto i teie ʻārearearaʻa tāna, teie inuraʻa ʻava tāna, e tae noa atu i tāna mau vahine, e nā ʻō ra i roto i te ʻīrava ʻua tauatini te rahiraʻa o te taʻata o tei haere mai nō te ʻārearearaʻa. E i te hōʻē taime, te ʻāfaraʻa o teie ruʻi, i roto i tō rātou ʻārearearaʻa, i roto i tō rātou inuraʻa i te mau mea tā rātou i manaʻo e mea faʻahiahia. Mea nā reira ʻia ʻoaʻoa anaʻe, maoti rā iho e inu i te ʻava, te reira mau mea, i ʻitehia mai ai te hōʻē tuhaʻa o te rima, i te putaraʻa mai i niʻa iho i te papaʻi, e mā te tūramahia e te hōʻē mōrī ʻanaʻana nō roto mai te aoraʻi o te Atua i te faʻaʻohiparaʻa i teie rima, i pāpaʻi i te hōʻē pāpaʻi i mua i te aro o te mau taʻata atoʻa i te reira pō, e tae noa atu i te ariʻi. E teie te pāpaʻi, Mene, Mene, Tekel, Ufaratine. Te auraʻa ia o te pāpaʻi o tei pāpaʻihia i niʻa iho i teie patu nei. I te mea rā e, te ʻiteraʻa teie ariʻi, e teie pāpaʻi nei, mai te mea rā e ʻua taiā atoʻa teie taʻata nei. E nā roto i tōna taiāraʻa, ʻua tītau teie taʻata nei i te tahi mau taʻata e vai ra i roto i te pātireia Papuronia, ʻia nehenehe teie mau taʻata ʻia haere mai, e taiʻo e aha paʻi te mea e nehenehe e ʻitehia i roto i teie taiʻoraʻa o tei puta i niʻa iho i te patu o teie vāhi tā rātou e ʻārearea ra. E ʻaita hōʻē aʻe taʻata e nehenehe e tātara, mai roto mai te mau taʻata paʻari o Papuronia, tē vai ra rā te hōʻē taʻata o tei faʻahiti iāna ē, tē vai nei te hōʻē taʻata i roto i tō tātou fenua, e teie taʻata nei, nō roto mai ia i te nūnaʻa Hepera, e ʻo Taniera tōna iʻoa, e nāna i tātara i tō ʻoe metua tāne i te mea o tei moʻehia e tō ʻoe metua tāne. ʻUa tītau te ariʻi i teie mau taʻata ʻia haere i te reira taʻata. E maʻihara mai te reira taʻata i mua i te aro o te ariʻi, ʻo Taniera ia. E tē parau ra ʻōna ē, E Taniera, e tiʻa ānei iā ʻoe ʻia tātara mai te auraʻa o teie pāpaʻi o tei puta i niʻa iho i te pāpaʻi nei, mai te peu e tiʻa iā ʻoe ʻia tātara i te auraʻa, e faʻahei au iā ʻoe i te hei ʻauro, e hōroʻa vau i tō ʻoe tiʻaraʻa, te toru o te tiʻaraʻa e faʻatere i te fenua taʻatoʻa o Paparonia. Tē parau ra ʻo Taniera i mua i te aro o te ariʻi, e te ariʻi, tāpeʻa atu tā ʻoe mau maitaʻi nā ʻoe, ʻaore rā hōroʻa atu nā te mau taʻata ʻo tā ʻoe hinaʻaro ra ʻia faufaʻahia iā rātou. E tē tāpotopoto noa ra vau i tā tātou ʻāʻamu. E i te taeraʻa mai i niʻa iho i teie ʻāʻamu nei, tē taiʻo ra ʻo Taniera i mua i te aro o teie ariʻi ʻo Peretatara, mā te haʻapāpū i te ariʻi Peretatara ē, teie te auraʻa o te parau tā ʻoe e mātaʻitaʻi ra i teie taime. Mene, mene, tekel, ufaratine. ʻUa taiʻohia ʻo ʻoe, e ʻua māmā tō ʻoe tiʻaraʻa, i teie ra iho ā pō e tiʻahia mai ai tō ʻoe ora, e ravehia atu ai. I roto i teie parau nei, e te mau taeaʻe, e te mau tuahine, nō te aha te ʻīrava i hōroʻa mai ai iā tātou i roto i teie parau? Teie ia tā tātou e taiʻo nei i roto i te Taniera i te pene 5, te ʻīrava 22, nā ʻō ra paʻi teie ʻīrava, e taiʻo faʻahou atu ā vau i teie ʻīrava. ʻO ʻoe hoʻi e te tamaiti e Peretatara ē, ʻaore hoʻi ʻoe i faʻahaʻehaʻa i tō ʻoe ʻāʻau, ʻite noa ʻoe i taua mau parau nei, ʻaita rā ʻoe i faʻariro ei mea faufaʻa. Tō tātou paʻi oraraʻa i teie mahana, e te mau taeaʻe, e te mau tuahine. ʻIte noa tātou i te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai te parau nā te Atua i teie mahana, ʻaita rā tātou i hōroʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i teie mau parau, nō te mea, ʻo te Atua iho teie e paraparau mai nei iā tātou. ʻAita rā tātou e faʻariro nei i teie mau parau mea faufaʻa rahi. Mea au aʻe nā tātou te faʻaroʻo i tā te taʻata i haʻapiʻi mai iā tātou, ʻeiaha rā tā te Atua i haʻapiʻi mai iā tātou. I mai tātou i roto i tā tātou ʻāʻamu, hōʻē atoʻa ia te taʻata ʻo Peretatara. ʻUa ʻite te taʻata i te haʻapiʻiraʻa, mai ʻō mai tōna metua tāne ra, ʻaita rā ʻōna i hinaʻaro e taʻu atu i te reira mau haʻapiʻiraʻa, e ʻua ʻite tātou i muri iho ē, ʻua tomo mai te nūnaʻa nō Metai e Peretia, e ʻua ʻāfaro roa i niʻa iho i taua taʻata nei, e ʻua tāpū i te ʻarapoʻa. E ʻua fifi teie faʻatereraʻa nō Paparonia i te reira taime, e ʻua tiʻa mai te faʻatereraʻa Metai e Peretia. Terā paʻi ia te mea tā tātou e nehenehe e tātara atu i teie poʻipoʻi nei, nā ʻoutou paʻi ia e hiʻo roa atu i te pāpūraʻa o teie parau i roto i Taniera i te pene 5, e te reira pene taʻatoʻa. E te ʻīrava 6. E te pene 6. Māuruuru maitaʻi Willie, nō teie faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i vai te ʻāpata mai maʻiri aʻe nei, e nā terā, nā te pāpaʻiraʻa a te parau nā te Atua, e haʻapāpū ia tātou ē, ʻoia te tāvana nei i niʻa iho i te mau mea atoʻa tā tātou e ʻite nei, tā tātou e fānaʻo nei, i roto i tō tātou oraraʻa, e ʻaita tō tātou tiʻaraʻa i mua i tō tātou Atua, hōʻē noa mea e tītauhia ia tātou, ʻia auraro tātou te hinaʻaro o tō tātou Atua. Nō reira, e nuʻu tātou Mami Germaine i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa ʻahuru, te tumu parau nō niʻa iho i te haʻamori i te Fatu. E tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava i te Etera i te pene 3, te ʻīrava 11. E ʻua hīmene pūpū ihora rātou i te ʻārueraʻa, i te haʻamaitaʻiraʻa ia Iehova, nō te mea e maitaʻi tōna, e tiʻa hoʻi tōna aroha i te vai maitaʻiraʻa ia Iteraera. Ia, tō ʻoe manaʻo, Mami Germaine, i niʻa iho i te ʻīrava, ʻua hīmene pūpū ihora rātou i te ʻārueraʻa, i te haʻamaitaʻiraʻa ia Iehova. I mua paʻi e te haʻamoriraʻa o tē ravehia nei mai te tenetere, mai te hāmaniraʻa mai te ao, e tae roa mai ia tātou i teie mahana, Mami Germaine, e aha paʻi te huru o tā tātou haʻamoriraʻa i mua i tō tātou Atua, Mami Germaine? Nō te pāhonoraʻa i terā uiraʻa tā ʻoe, Claude, mea faʻahiahia roa terā uiraʻa. E aha paʻi tā tātou e pāhono atu i teie ʻīrava tāmau tā tātou. Nā te parau nā te Atua noa hoʻi tātou e arataʻi, Claude. Tē nā ʻō ra paʻi Paraleipomeno 1 pene 16. ʻĪrava 8, E ʻārue ia Iehova, e ʻauro i tōna iʻoa, e faʻaʻite i tāna i rave i rotopū i te taʻata atoʻa ra. E te ʻīrava 29, tē nā ʻō atu ia Iehova i te hanahana, e au i tōna ra iʻoa, e haere na ʻoutou i mua i tōna aro, mā te ō. E haʻamori ia Iehova mā te tura moʻa ra. E tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 31, ʻia rurutaina iāna e tō te ao atoʻa ra, nāna hoʻi i haʻamau i teie nei ao, e ʻore ia e ʻāueue. ʻIa ʻoaʻoa hoʻi tō te raʻi, e ʻia reʻareʻa te fenua, e parau atu i te mau fenua, ʻo Iehova te ariʻi. Nō te aha teie paraparau tā tātou e paraparau nei, taua parau? ʻIa ʻite te taʻata ē, ʻo vai tā rātou e haʻamori. Te parau ra tā tātou parau e haʻamori te Fatu. Mai te peu ē ia te haʻamori tātou, haʻamori nei tātou te Atua. ʻOaʻoa ia tātou, ʻārue tātou te Atua, e ʻere ānei, Claude? Nō te mea, nāna te mau mea atoʻa, nāna e faʻanaho tō tātou oraraʻa i roto i tō tātou oraraʻa Teretiano. Teie nei, mea rahi te mau tāpura ʻohipa e hōroʻahia mai ia tātou, hōroʻa ʻē mai na te Atua iāna. I roto i te Faufaʻa Tahito, mai te tau mai ia Atamu, haere mai ia Noa, Aperahama, haere mai te tamariʻi ʻĪteraʻera, haere mai ia tātou te mau i teie mahana, e Claude. E teie nei, ʻia vai, te parau ra paʻi te ʻīrava hopeʻa, te vai maitaʻi ia ʻĪteraʻera, ʻia mau pāpū tātou tō tātou tiʻaraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻoaʻoa i roto i tō tātou Fatu. Te reira noa te māʻa manaʻo iti, Claude. Māuruuru nō Michel, Papi Willie. Tē hōroʻa mai nei e te ʻīrava tāmau nō teie hepetoma i te hōʻē hiʻoraʻa nō te mau peu tumu a te mau Hepera, e te huru o tō rātou ʻāʻau mēhara i te Atua nā roto i te ʻārueraʻa. E hau ra Ietu e tae mai ai i te matahiti 515, tē faʻahiti ra ʻo Nehemia i te pene 6, Papi Willie, Nehemia i te pene 6, mai te ʻīrava 15, e tae atu te pene 7 atoʻa, mai te ʻīrava 1, e tae atu te ʻīrava 3. Alors, la page 495 de la Bible tahitienne, hein, le chapitre 6, verset 15 jusqu'au verset 19, et le chapitre 7, du verset 1 jusqu'au verset 3. Tē faʻahiti nei te taiʻoraʻa o teie nau ʻīrava nō te haʻapāpūraʻa ia tātou ē, e aha te hinaʻaro o tō tātou Atua, nō te faʻateitei, nō te ʻārueraʻa iāna, nā roto i te hōʻē ʻāʻau mēhara. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 15, e tae ra i te 25 o te marama ra ia Erura, oti roa aʻera taua parau ra, taua patu ra, e 52 tiʻahapa o te mahana i oti ai, 16, e ʻite aʻera te mau ʻenemi atoʻa, e ʻia hiʻo mai hoʻi te mau ʻētene, e ʻati noa aʻe ʻua piʻo ihora tō rātou mata i raro i te taiā, e ʻite rā hoʻi rātou ē, e mea turuhia mai taua ʻohipa nei e tō mātou Atua i oti ai. 17, e rave rahi hoʻi tā te feiā rarahi i Iuta, reta i hāpono ia Topia, i taua anotau ra, e rave rahi hoʻi tā Topia i tae mai ia rātou. 18, e rave rahi hoʻi tō Iuta i tapu atu iāna nō te mea e hunōʻa ʻoia nō Tetania ra, e tāna ra tamaiti ʻo Iohanana, e te taʻoto ra ia i te tamahine a Meturama, a Peretia ra. 19, e ʻua faʻaʻite mai hoʻi rātou iāʻu i tāna parau maitaʻi, e tāʻu ra parau, ʻua hōpoi ia rātou iāna, e ʻua hāpono mai ia Topia i te reta ei haʻamātaʻutaʻu mai iāʻu. Mai pene 7, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 3, Papi Willie, e oti aʻera te ʻāua i te patuhia, e ʻua mau na ʻōpani iāʻu, e ʻua haʻapaʻohia te tiaʻi e te mau ʻūputa, e te feiā hīmene, e te mau ʻāti Revi, ʻĪrava 2, ʻua tuʻu atu ra vau i tāʻu taeaʻe ia Hanani, e ia Hanania te tīaʻi i te fare o te ariʻi i te faʻaitoito ia Ierutarema, e taʻata haʻapaʻo maitaʻi hoʻi Hanania, e te mataʻu hoʻi i te Atua ʻaita e faito. ʻĪrava 3, ʻua parau atu ra vau ia rāua ʻeiaha e ʻiriti-vave-hia te mau ʻūputa i Ierutarema nei, e ʻia huru veʻaveʻa mai te mahana ra, e tē tiʻa noa ra rātou i pihaʻi iho, ʻa ʻōpani ai i te mau ʻūputa, ʻa ʻoʻomo ai i te teʻa, e ʻa tuʻu ai i te faʻehau i tō Ierutarema nei, ʻo te taʻata ʻo tāna faʻaitoitoraʻa, te taʻata atoʻa tāna iho pae fare faʻaitoito ai. Teie nei, e Papi Willie, i mua paʻi teie taiʻoraʻa, ʻua nehenehe te mau ʻāti Hepera, ʻere, e haʻamori i te Atua, nō te hia tumu rātou i haʻamori ai i te Atua? ʻOia mau, i roto paʻi i teie, mai te peu e taiʻo tātou i te Nehemia i te pene 6, pene 7 e haere atu ai te pene 10, te pene 12. Tē faʻaʻite ra paʻi te manaʻo o Nehemia i roto paʻi i te ʻohipa o tei ravehia e teie nūnaʻa o tei arataʻihia mai i Ierutarema, mai roto mai te faʻatītīraʻa tō ʻAifiti. ʻUa ʻite tātou, mai tā tātou i faʻaroʻo i tō tātou mau taeaʻe, i te faʻahitiraʻa i te parau nō teie patu faʻahouraʻa i teie ʻoire nō Ierutarema, i muri aʻe i tōna vāvāhiraʻahia, ʻa 70 atu ra ia matahiti i teie mahana. E i roto i te vāvāhiraʻahia, tē vai ra te tahi mau vāhi, ʻaita i ʻino roa. E ʻaita te parau nā te Atua e haʻapāpū mai ra ia tātou ē, ʻua niu faʻahou rātou i te tahi niu ʻāpī. ʻUa hāmani-noa-hia rā, i niʻa iho i terā mau niu o tei vāvāhihia, te reira noa tā rātou i patu faʻahou, i niʻa iho i terā hoa niu tahito ra. Teie nei, e aha paʻi te ʻohipa o tei tupu i muri aʻe? Tē parau ra paʻi te ʻīrava ē, i muri aʻe i te otiraʻa te patu i te hāmanihia, e ʻo te tuhaʻa hopeʻa teie, ʻua nāmuahia te parau nō te hiero, i muri aʻe te patu ia e ʻāua ra, e haʻati ra i te ʻoire nō Ierutarema nei. E i muri aʻe i te hupehupe roa ra te parau nō te paturaʻa, i reira te Atua te faʻatupuraʻa i te hōʻē, ʻo Nehemia i te faʻatupuraʻa i te hōʻē ʻōroʻa, ʻōroʻa ʻāvariraʻa, i te oti hope roa ra o teie patu i te patuhia e rātou, nō te haʻamaitaʻiraʻa i te Atua, nō te mea, nā te Atua i tauturu ia rātou, i oti roa ai teie ʻohipa i te ravehia e rātou. Teie nei, mai te peu e hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava, i roto i te Nehemia i te pene 12, e te ʻīrava e 30, tāmata 31. E taiʻo atu i roto i te 31, e aha tā tātou e māramarama ra i roto i te ʻīrava e 31. Nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 31, ʻua arataʻi atu ra vau i te huiraʻatira o Iuta i niʻa i taua patu ra. Pāpū maitaʻi te parau, i niʻa i taua patu ra. E ʻere nā te ʻaoʻao i taua patu ra, i niʻa i taua patu ra. Tē haʻamanaʻo ra vau i te tahi parau tāʻu i taiʻo nō te paturaʻahia teie patu e haʻati ra i Paparonia. Mea nāfea tō te ariʻi o Paparonia ʻiteraʻa i te patu, i patu ai ʻoia i tōna patu mai tāna i mātaʻitaʻi ai i roto i te ʻoire nō Ierutarema? I roto i te ʻāʻamu tāʻu i taiʻo, tē parau ra paʻi te taʻata i pāpaʻi i teie ʻāʻamu ē, ʻia tāpiri-anaʻe-hia e ono char, e ono pereʻoʻo puaʻahorofenua i taua tau ra. ʻIa tāpiri-anaʻe-hia e ono, ʻo te ʻaʻanoraʻa ia o te patu, o tei patuhia i Paparonia. Nō hea tō te ariʻi Paparonia ʻiteraʻa i te ʻaʻanoraʻa e nā reira atoʻa ʻōna te rave i ʻō iōna, nō tōna ia ʻiteraʻa i te patu i hāmanihia? Ierutarema. Ierutarema. E parau mau, mai te peu e ono. Te ono paʻi ia tātou hōʻē mētera e te ʻāfa. Te ʻaʻano paʻi o te hōʻē pereʻoʻo puaʻahorofenua. ʻUa ʻUa fātata atu ia i te 10 mētera i te ʻāʻano o teie patu. E 12 mētera te roa, mea teitei terā. E tauatini repo tē haere i roto, ʻere? E tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava 31 ē, ʻua arataʻi atu ra vau i te huiraʻatira o Iuta i niʻa i taua patu ra, i niʻa i taua patu ra. Nō te aha i ʻāfaʻihia i niʻa? ʻIa nehenehe ia te mau taʻata i roto i te ʻoire, ʻia nā raro atu, tē hiʻo atu i te mau taʻata hīmene, te reira pupu tāna ʻārueraʻa i te Atua. Te reira pupu tāna ʻārueraʻa i te Atua. Te reira paʻi ia te hōʻē vāhi faʻataʻahia i reira rātou e faʻaʻite mai ai tō rātou reo ʻārueraʻa i te Atua, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa i raro i teie puta ʻia mātaʻitaʻi atu ia rātou. Teie nei, ʻia haere mai tātou i muri iho, teie nei, te pupu hīmene, ʻia au paʻi tā tātou ʻīrava, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava tāmau nō teie poʻipoʻi ē, ʻua hīmene pupu ihora rātou. Te auraʻa i terā parau ē, ʻua hīmene pupu ihora rātou. E ʻere paʻi e hōʻē ā hīmeneraʻa pauroa, e ʻua ti roa ia. ʻAita, ʻua tiʻa mai te reira pupu, e ʻua hīmene i tāna hīmeneraʻa nō te ʻārueraʻa i te Atua, i te oti hope roa ra o te patu i te patuhia. Nā reira i te tahi, nā reira i te tahi, e hope roa aʻe te ʻohipa o tei tupu nei. Nō te aha, e tāpaʻo haʻamāuruuru teie nā ʻĪteraʻera i te Atua, i te oti hope roa ra teie patu i te patuhia, i roto i terā ārea, e parau noa paʻi tātou ē, e piti ʻāvaʻe te maoro. I roto i te manaʻo, e faʻahitihia ra 52 mahana. 52 mahana. ʻEiaha te taʻatoʻaraʻa o te patu. Terā noa mau vāhi o tei vāvāhihia, o te reira tā rātou i patu faʻahou. Terā paʻi ia te tahi manaʻo nō teie taime nei. Māuruuru Papi Willie. Mami Germaine, i roto i te, nā, parau nei, i muri mai te paparaʻa tupuna o tei faʻahitihia, Nehemia i te pene 11, pene 12, ʻua pāpaʻihia te tau i ʻāvarihia ai te patu o te ʻoire. E peu timu nā te nūnaʻa e pupu i te mau mea atoʻa nō te Atua, te hiero, te patu o te ʻoire, ʻaore rā, te mau fare faʻaearaʻa, te mau paturaʻa huiraʻatira. E nehenehe, e faʻaineinehia teie huru pupuraʻa mā te feruri māite, e ʻāpeʻehia i te mau hīmene, e te ʻupaʻupa, te tāmāʻaraʻa, te pupuraʻa tūtia, te ʻoaʻoaraʻa, te hūroʻaraʻa, e te haʻamoʻaraʻa i te nūnaʻa, e ʻua haʻamau ʻo Tāvita i te pupuraʻa tūtia i te taime pupuraʻa fare nō te Atua i muri mai, e ʻua nā reira atoʻa te mau faʻatere o ʻĪteraʻera e nā Toromona, e i ʻōmua mai i taua faʻahoʻiraʻa i te ʻāfata faufaʻa i roto i te hiero tei faʻahitihia i roto i te mau Ariʻi 1, i te pene 8, i te ʻīrava 5. Mau Ariʻi 1, pene 8, i te ʻīrava 5, alors c'est à la page 356 de la Bible tahitienne. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 5, e taua ariʻi ra ʻo Toromona, e taua ʻāmuiraʻa atoʻa ra o ʻĪteraʻera tei pīhaʻi iho iāna, tē hōpoi anaʻe ra i te tūtia i mua atu i te ʻāfata, i te māmoe, i te puaʻatoro, eʻita e tiʻa ʻia taiʻo i te rahi. Mami Germaine, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe i mua paʻi i te huru haʻamoriraʻa, ʻārueraʻa i te Atua, mai tei faʻahitihia i te mau Ariʻi? E, parau mau roa. E rave rahi mau haʻapiʻiraʻa tā Tāvita e haʻapiʻi i tōna tamaiti a Toromona, te taime ʻoia e patu ai teie hiero. ʻAita e vāvāhi atu ra i muri mai, te haʻamataraʻa terā, nō reira terā ʻīrava e parau ē, e taua ariʻi ra ʻo Toromona, e taua ʻāmuiraʻa atoʻa ra o ʻĪteraʻera, tei pīhaʻi iho iāna, tē hōpoi anaʻe i te tūtia i mua atu i te ʻāfata, i te māmoe, e te puaʻatoro, eʻita e tiʻa ʻia taiʻo i te rahi, nō te mea, parau paʻi tātou ē, mau nūmera terā tā rātou e tuʻuhia mai te Atua, nō te haʻamoriraʻa iāna, te ʻohiparaʻa, te otiraʻa i terā ʻohipa. Mau ʻōroʻa terā i tomohia e terā hiero tā Toromona e faʻaoti. Teie nei, hōʻē ā ia faʻanahoraʻa te tau o Toromona tāmāriʻi i terā hiero, E tae noa atu te taime faʻahoʻi mai te Atua ia ʻĪteraʻera, i roto ia Ierutarema. ʻUa rave atoʻa ʻĪteraʻera te reira faʻanahoraʻa, terā rā, te mau paparaʻa i faʻaʻitehia mai, terā hoʻi ia ʻo Atafa mā, ʻo Hemana mā, e pauroa terā mau feiā tā ʻĪteraʻera i māʻiti, mau feiā terā ʻua haʻamori mai i roto i te mau faʻanahoraʻa tā rātou e rave ra e Claude. Nō reira, mea rahi te mau, nā hea parau, mea rahi te mau ʻohipa rāveʻa nō te faʻaineineraʻa i te ʻohipa tā rātou i rave i terā tau. Nō te, nā hea parau, e rave rahi te mau ʻoaʻoaraʻa tā rātou e rave, mai terā tā Papi parau ra, ʻua haere rātou i niʻa aʻe i teie patu nō Ierutarema, i reira rātou e hūrō mai e te mea, te mau faʻanahoraʻa tā rātou e hīmene, e teie, tē nā ʻō ra ʻua pupu rātou tā rātou tūtia, tā rātou mau ō atoʻa, nō te haʻamoriraʻa i tō rātou Atua. Mea rahi te mau hiʻoraʻa, te au ʻia faʻaʻohipahia i roto i tō rātou oraraʻa, e tae noa atu ia tātou teie mahana. E aha paʻi te mea tā tātou e ʻite nei, te pāhono ra paʻi ʻo vai teie, ʻo Paraleipomeno 1 pene 13 ʻīrava 8, nō te mea, nāna hoʻi e faʻaʻite i te ʻohipa i tupu i roto i te tau o Tāvita, haere mai ʻo Toromona, haere mai teie i Ierutarema. Tā te Atua paʻi e faʻahoʻi mai tamariʻi ʻĪteraʻera. E tē nā ʻō ra ē, ʻua hīmene ihora Tāvita i ʻō ʻĪteraʻera atoʻa mā te ʻuʻana i mua i te aro o te Atua, e ʻua faʻaʻoto ihora i te tinura, i te nāpara, e te tofe, e te tumeparo, e ʻua faʻaʻoto hoʻi i te pū. Te ʻohipa ia i tupu terā mahana. E parau paʻi tātou e ʻua oti te ʻohipa i parau. Parau paʻi tātou e Claude, e ʻua oti te mau ʻohipa i ravehia i teie tamariʻi ʻĪteraʻera tō rātou haereraʻa i Ierutarema. ʻUa patu rātou e ʻua oti, ʻua ʻāvari rātou teie mau ʻohipa i ravehia e rātou. E parau paʻi tātou, e aha paʻi te matahiti faʻaotihia ai teie ʻohipa. E terā matahiti 515, hou Ietu, i reira tō rātou faʻanaho faʻahou tā rātou mau pū. Haʻamoriraʻa i te Atua. I reira nō tōʻu manaʻo. Māuruuru, ā. Papi Willie, i roto i te Ezera te pene 3, ʻīrava 10 tae atu i te ʻīrava 12, Ezera pene 3, ʻīrava 10 tae atu i te ʻīrava 12, Esdras chapitre 3, verset 10 à 12. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 10 ē, ʻeiaha e haʻamau te feiā tahuʻa i te niu o te hiero o Iehova, ʻua faʻanaho ihora i te feiā tahuʻa i faʻaʻahuhia ra, mā te pū atoʻa e te mau ʻāti Revi, e te mau tamariʻi a Atafa, mā te tumapero e haʻamaitaʻi ia Iehova, tei haʻapaʻohia e te ariʻi o ʻĪteraʻera e Tāvita. 11 tā tātou ia ʻīrava tāmau, e ʻīrava 12 tē nā ʻō ra ē, e rave rahi rā tō te feiā tahuʻa, e te mau ʻāti Revi, e te feiā raʻatira matahiapo, e feiā tahito tei ʻite i te mūtaʻa iho fare, ʻia haʻamauhia rā te niu o teie nei fare, i mua i tō rātou mata, e ʻua piʻi noa atu ra ia i te reo i te ʻoto, e rave rahi atoʻa hoʻi tei ʻumere noa i te ʻoaʻoa. Papi Willie, i mua paʻi te huru haʻamoriraʻa, e te mau peu e ravehia ra e rātou, e aha paʻi tō ʻoe manaʻo i niʻa iho teie huru haʻamoriraʻa? ʻOia. ʻIa tuatāpapa anaʻe tātou nō te mea, e ʻere paʻi hōʻē tuhaʻa faʻaʻiteraʻa i te manaʻo i ʻō nei ia. Faʻaʻitehia i roto i te mau ariʻi, faʻaʻitehia i roto i te mau ariʻi hōʻē, mau ariʻi piti, faʻaʻite atoʻahia i roto i te puta Ezera, e te faʻaʻite nei ʻo Nehemia i roto i tāna faʻaʻiteraʻa. Nō te mau ʻohipa o tei tupu i mūtaʻa iho ra, i roto i te parau nō te ʻāvariraʻa i teie ʻohipa. I roto i te taime e ʻāvarihia ai teie patu nei, ʻua tuʻu ʻo Nehemia, e ʻo Ezera atoʻa i te tahi faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe teie ʻōroʻa ʻia tupu mai te maitaʻi e te ʻāfaro tae noa atu i tōna otiraʻa. ʻia ʻore paʻi te tahi mau haʻafifiraʻa i ō mai roto. E, ʻia ʻore te tahi mau haʻafifiraʻa i ō mai roto, ʻua māʻiti taʻa ʻē hia te feiā nā rātou e haʻapaʻo mai te pupu hīmene. ʻUa māʻiti taʻa ʻē hia te feiā nā rātou e haʻapaʻo mai te mau faʻaʻotoraʻa ʻupaʻupa. E, te reira mau mea, ʻua haʻamaitaʻihia teie mau ʻohipa ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia ʻite i te faufaʻa rahi o teie ʻōroʻa, i muri aʻe i tō rātou faʻaroʻoraʻa i te mau taʻata ʻo tei ʻārue i te Atua. E mai te peu ē ʻua ʻārue teie mau taʻata i te Atua nā roto i te oti hope roa raʻa teie ʻohipa, nō te paturaʻa i te hiero, nō te paturaʻa i te ʻāua o Ierutarema. I nehenehe atoʻa ai te mau taʻata e hiʻo mai ra i teie ʻohipa, ʻia ʻārue atoʻa i te Atua, ʻere? E te vāhi faʻahiahia, mai tā tātou e parau mai, terā mau tuhaʻa o tei ravehia mai nā mua, ʻaita paʻi hōʻē niu ʻāpī faʻahou i haʻamauhia i reira. Terā hoʻi niu tahito ra, ʻua faʻaʻāfaro faʻahouhia te mau paturaʻa mai tei patuhia ana i mūtaʻa iho ra. E aha ia tōna auraʻa nō tātou i teie mahana? Nō tātou i teie mahana, ʻaita atu e niu tā tātou e au ʻia patu, ʻo te niu ia ʻo tei patuhia, mai ia Atamu mai e tae mai ia Ietu, mai ia Ietu e tae mai ia tātou i teie mahana. Terā hoʻi niu tā te Atua i patu na, e ʻo tā tātou atoʻa ia e au ʻia patuhia i teie mahana. E, i roto i te manaʻo tātararaʻa a te perofeta Itaia, mai te peu ē tō e hape ra. Tē parau ra paʻi te perofeta Itaia nō tātou i teie mahana. ʻUa parauhia ʻo tātou ē, ʻo te feiā patu ʻāua parari. E? E, nā tātou e patu faʻahou i teie ʻāua o tei parari, ʻo tā te tiaporo i vāvāhi, e ʻo tā tātou e haere mai i teie mahana, nō te faʻatiʻa faʻahou i taua patu ra i niʻa. ʻIa parau nei tātou i te parau e faʻatiʻa faʻahou i taua patu ra i niʻa, e ʻere ia te patu hāmanihia e te rima taʻata. Rima taʻata. E patu rā nō roto mai i te parau nā te Atua. E parau tātou i te parau nō te paturaʻa i te mau mea o tei vāvāhihia e te tiaporo, mai te parau nō te mahana tāpati, te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, te parau nō te tiʻaraʻa o te Atua i roto i te oraraʻa o te taʻata. E tē vai atu ra, e tē vai atu ra, terā te mea tā tātou e au ʻia faʻahoʻi i niʻa i tōna tiʻamāraʻa, ʻia nehenehe, ʻia hoʻi faʻahou te parau nā te Atua mai te mūtaʻa iho ra, ʻia au i te vāvāhiraʻa o tā te taʻata e vāvāhi ra e tae roa mai i teie mahana. Te paʻi ia manaʻo. Māmī Charmaine, i roto i te ʻīrava 27, te ʻīrava, te puta Nehemia, i te pene 12, ā. Tē nā ʻō ra, e tae ra i te pupuraʻahia te ʻāua o Ierutarema, ʻua ʻimi rātou e ʻua arataʻi mai i te mau ʻāti Revi, mai te mau vāhi atoʻa i pārahihia e rātou ra, i Ierutarema, ʻia haʻapaʻo rātou i taua pupuraʻa ra mā te ʻoaʻoa, mā te haʻamaitaʻi, mā te hīmene, mā te tumapero, te nāpara, e te tinura. I mua paʻi i teie huru haʻamaitaʻiraʻa i tō tātou Atua, Māmī Charmaine. E aha paʻi te hiʻoraʻa o tā tātou nehenehe e rave mai, mai roto mai i te hiʻoraʻa, tātou te mahana tē ʻārue nei, tē haʻamaitaʻi nei tātou i te Atua, tē faʻateitei nei tātou i tō tātou Atua, tē haʻamori nei tātou i tō tātou Atua, tē hīmene nei tātou i tō tātou Atua, e ʻaore rā, te feiā hīmene tē faʻateiteihia nei, e ʻaore rā, te mau hīmene paʻi e hīmenehia nei i teie mahana. E aha paʻi te huru o teie mau hīmene, ʻua riro ānei teie mau hīmene e hiʻoraʻa nā tātou, nō te faʻateiteiraʻa i tō tātou Atua, Māmī Charmaine? E parau paʻi tātou, Claude, ʻua riro teie mau hīmene e ʻārue ai tō tātou Atua, nō te mea ē, e parau paʻi tātou ē, e ʻite nei tātou te mau temeio tā te Atua e rave i niʻa i teie pupu taʻata, ʻoia atoʻa tā tātou mau paturaʻa atoʻa i teie mahana. Nō te mea, ia tātou ʻua ʻite tātou te parau mau teie taime, e au ia tātou e patu mai i tō tātou oraraʻa ʻa ʻoaʻoa noa atu ai tātou. Nō te mea, ʻua māʻiti tarerohia teie mau feiā i roto i te mau tāreni tā rātou e rave nei, Claude. Nō te mea, e ʻite te Atua e māʻiti nō hōʻē taʻata, nō te mea ʻaita ʻōna i ʻite i te hīmene, nō te mea rā ʻua ʻite te Atua i teie mau pupu taʻata tōna mai roto mai ke tau mai mai te tāpapa viri parau, te mau ariʻi hōʻē, mau ariʻi piti, Paraleipomeno hōʻē, Paraleipomeno piti. E rave rahi mau faʻanahoraʻa tā te Atua faʻanaho i roto i tōna mau pupu taʻata i terā tau, te faufaʻa tahito. E parau paʻi tātou ē, i roto i te mau tāreni i ravehia, terā pupu taʻata, terā tāna tāpura ʻohipa. Mai te peu ē i roto i te mau huaʻai a Atafa ē, e te tahi mau pupu riʻi, e parauhia rātou ē, mai te peu ʻo Atafa ē, mātau ʻōna, mea au nāna, ʻārue te Atua, terā ʻoe tāna tāreni, e haere mai te tahi pupu, mai te peu ē terā pupu ē, terā tāna ʻohipa e ʻupaʻupa, terā hoʻi ia tāna tāreni. Te ʻohipa e tupu i roto i te tamariʻi ʻĪteraʻera, te faʻahoʻiraʻahia mai Papuronia. Nō te mea, te ʻohipa tā rātou i rave, ʻua oti, ʻua oti, ʻaita e patu pahū ia te hiero, ʻua oti te patuhia, ʻua oti teie e faʻanahoraʻa te roa e nā teie nei, tē ʻārue ra rātou i te Atua, tē hīmene ra rātou i te Atua. Nō reira teie haʻapiʻiraʻa tāpati parauhia ai i roto i tō rātou huru, e tō tātou huru, roto i tā tātou haʻamoriraʻa, nō te faʻahanahanaraʻa i tō tātou Atua. E tē vai ra te mau tāreni tātuaʻahia i roto i tā tātou mau feiā faʻatere, ā? Tā roto i tā tātou mau ʻĒtārētia. Mai te peu ʻua maraʻa iāna terā tāreni, terā hoʻi ia tāna tāreni nō te haʻapaʻo te pupu hīmene. E ānei, Claude? E, teie nei, e Mami Germaine, i roto paʻi i tā tātou tumu parau, te haʻamoriraʻa i tō tātou Atua. Tā tātou paʻi huru haʻamoriraʻa i teie mahana. ʻUa riro ānei tā tātou huru haʻamoriraʻa ei faʻateiteiraʻa i tō tātou Atua? ʻAore rā tē faʻahiʻohia nei tā tātou huru haʻamoriraʻa i niʻa iho i te taʻata? E parau Mea faufaʻa ʻia ui teie huru uiraʻa, nō te aha? Nō te mea, i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, i tāna i tītau mai, ʻo tā tātou hiʻo mai ʻāruʻa, mea faʻanaho maitaʻi. Te Atua i te mau ʻohipa ʻo tei tītauhia, te mau ʻāti Hepera, te mau pupu taʻata, nō te ʻārueraʻa i te Atua, i te rave maʻau noa hia. ʻEita, ʻeita. I te rave maʻau noa hia, i te ʻohipa, i te ʻohipa tia. Mai te peu ē ʻua tae tō ʻoe ʻāʻau nō te ʻārue i te Atua. Hīmene ʻoe mai tā ʻoe hoʻi mātau i mua i tō ʻoe Atua. Faʻahanahana ʻoe tō ʻoe Atua mai tā ʻoe hoʻi mātau i tō ʻoe oraraʻa. Tā teie ia mau pupu taʻata ʻĪteraʻera e rave nei. I roto i tō rātou oraraʻa, te ʻohipa tā te Atua e faʻaora ia rātou. Mea ʻoaʻoa roa, Claude. Teie nei, Mami Germaine, teie mahana tātou pauroa, ʻua ʻite tātou te parau mau, nō reira tātou nā ʻō ai ē, tē ʻārue nei vau i te Atua, mea roa nā Mami Germaine e hīmene, e teie mau puta hīmene Tahiti tā tātou, ʻia ʻite paʻi tātou tē ʻārue ra tātou i te Atua. Faʻaʻite tōna hanahana, tōna iʻoa mana. E ariʻi terā nō tātou te mau ariʻi atoʻa. Te reira nō tō manaʻo. Māuruuru Mami Germaine. Papi Willie, haere mai tāua i te Paraleipomeno 2, 2 Chroniques chapitre 5, e te pene 5, Paraleipomeno 2, te pene 5, te ʻīrava 7, te ʻīrava 12, e te ʻīrava 14, e mai te peu e tae mai tō ʻoutou, ʻia taiʻo mai te toeʻa o te mau ʻīrava nei. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 7 i te pene 5, tē nā ʻō ra ē, ʻua hōpoi maira te feiā tahuʻa i te ʻāfata faufaʻa a Iehova, i roto i te vairaʻa ra, i te vāhi parau aro o te fare ra, i te vāhi moʻa roa, i raro aʻe nā pererau o te terupi ra. ʻĪrava 12. E te mau ʻāti Revi, te feiā hīmene, nō te pupu o Atafa, e tō Hemana, e tō Ietutuna, e tā rātou mau tamariʻi, e tō rātou mau taeaʻe, mā te ʻahu teatea maitaʻi ra, e mā te tumapero, e te tinura, e te nāpara, e te tiʻanoaraʻa, i te pae i te hitiʻa o te rā i te ʻāfata, e nā tahuʻa 120 mā te pū atoʻa i te faʻaʻotoraʻa. E te ʻīrava 14, Papi Willie, Tē nā ʻō ra ē, e ʻati tura te feiā tahuʻa i te mau, ʻia rave i te tōroʻa i taua ʻatā ra, e ʻua ʻī hoʻi taua fare ra o te Atua i te hanahana o Iehova. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, i mua i teie mau faʻanahoraʻa, mea araara maitaʻi, e te tahi mau taime ʻia ʻō atu te feiā ʻahu mai i tō rātou ʻahu nō te hāmani hīmene, e ʻere te mea tura. Papi Willie. E, ʻoia, parau māuruuru te reira. Te reira, hoʻi mai tātou i roto i teie te pūpūraʻa, teie tā te nūnaʻa ʻĪteraʻera e pūpū ra i roto i te rima o te Atua i teie taime. Nō te mea ʻeiaha moʻe ia tātou e te tuhaʻa nō te hiero. Te vāhi paʻi, te piha mātāmua, e te piti o te piha. Te piti o te piha teie e vaihohia nei teie ʻāfata faufaʻa i ʻō nei. E te vaihoraʻahia te ʻāfata faufaʻa, e ʻere paʻi te mea, parau paʻi tātou teie, te reo paʻi o teie mahana mea pataha noa, ā? Hōʻē teie faʻanahoraʻa, ʻo tā te mau arataʻi i te fenua, i roto i te faʻaroʻo, tō rātou faʻaroʻo tō i haʻamauhia i niʻa iho i te Atua, ʻia rave maitaʻi nō te mea, e ʻohipa teie ʻo tā te Atua i hōroʻa mai ia rātou, ʻia nehenehe te Atua ʻia hanahana i niʻa iho i te ʻohipa tā rātou e rave ra. E te ʻāfaʻiraʻahia teie ʻāfata faufaʻa i roto roa i te vāhi moʻa roa vaihohia atu ai, e reira te hanahana o te Atua e ʻitehia ai, ʻia tae i te taime te tahuʻa rahi e rave ai i tāna faʻaotiraʻa nō ʻĪteraʻera. Teie nei, i roto i te mau ʻohipa o tei tupu mai tā tātou i taiʻo mai nei, i roto i te Paraleipomeno 2 i te pene 5, e te ʻīrava 7, mai te peu e taiʻo riʻi mai tātou mā te miti, ā? Roto i te ʻīrava 5, e pene 7, nā ʻō ra paʻi ē, ʻua hope maira te feiā tahuʻa i te ʻāfata faufaʻa a Iehova i roto i te vairaʻa ra, i te vāhi parau aro ra o te fare ra. Nā vai i ʻāfaʻi mai te ʻāfata faufaʻa i ʻō nei? Nā te mau tiʻa ïa e māʻitihia. E te mau tiʻa e māʻitihia i roto i te anotau faufaʻa tahito, te mau tiʻa ïa e ora ra i roto i teie nūnaʻa e parauhia paʻi e te ʻāti Revi. Te ʻāti Revi ʻo rātou anaʻe tei faʻataʻahia nō te raveraʻa i te ʻohipa. E ʻite nehenehe ʻia faʻaō mai te tahi mau taʻata, e ʻere rātou i tō te ʻōpū ʻāti Revi. Tō te ʻōpū ʻāti Revi anaʻe tā te Atua i māʻiti, e nā rātou teie mau ʻohipa e au ʻia rave. ʻĀfaʻihia atu ai teie ʻāfata faufaʻa i roto i te piha moʻa roa, i reira te vaihoraʻahia, te mau taʻata rā o te ʻohipa, ʻia nehenehe teie ʻohipa ʻia tupu maitaʻi mā te hape ʻore, ʻua niuhia ïa i niʻa iho i te faʻaueraʻa tā te Atua e faʻaue mai ia rātou ʻia rave. E hōʻē atoʻa ïa huru nō tātou i teie mahana. Mai te peu ē tātou i teie mahana ē, mea pataha noa tā tātou haʻamoriraʻa, pūrū ʻia auhia mai te taʻata. ʻIa haere ʻia auhia te Atua. ʻUa ravehia te tahi faʻanahoraʻa. E, nō te mea, te manaʻo o te taʻata i teie mahana, ʻo tāʻu ʻohipa e nehenehe ra, mai te peu ē ʻua auhia mai te taʻata, ʻua faʻahiahia ïa vau. ʻEre? Te Atua paʻi. Nō te mea, mai te peu e haʻamori tātou i te Atua, e rave ïa tātou i tā te Atua, ʻere? E mai te peu e rave tātou i tā te Atua, e faʻatureraʻa ïa tā te Atua e hōroʻa mai ra nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻapaʻo i te faʻatureraʻa tā te Atua e faʻature mai ra ia tātou. Mai te peu ē i roto i te faʻatureraʻa tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou ē, ia ʻoutou e faʻaea noa ʻoutou i ʻō, ʻeiaha ʻoutou e haere mai i ʻō nei, e faʻaea ïa tātou i ʻō, nō te mea e ʻere i te tuhaʻa nā tātou ʻia haere noa mai i roto i te piha moʻa, e te piha moʻa roa. I roto i te reira vairaʻa, e tuhaʻa te reira nā te mau taʻata, nā rātou te reira tuhaʻa e au ʻia rave. E mai te peu ē nā rātou te reira tuhaʻa e au ʻia rave, e au ïa ʻia rave, ʻia haʻapaʻo maitaʻi i te tuhaʻa tā te Atua i faʻataʻa ia rātou ʻia rave. Māuruuru, ā. Ara Mami Germaine, i te tau o te ariʻi Tāvita, ʻua haʻamau te ariʻi Tāvita i te tahi haʻapiʻipiʻiraʻa i te feiā o te hinaʻaro ʻia hīmene, ʻia haʻapiʻi nō te ʻārue i te Atua, e ʻia nehenehe ʻia hīmene maitaʻihia, e ʻia ʻite maitaʻihia te roʻo o tō tātou Atua, ʻeiaha tō tātou, ʻere, te roʻo rā o tō tātou Atua, ʻia nehenehe ʻoia ʻia faʻateiteihia. I roto i te ʻīrava 28 e te ʻīrava 29, Mami Germaine, i te pene 12 o te puta Nehemia, tē nā ʻō ra te ʻīrava 28, alors Néhémie chapitre 12, versets 28 et 29, tē nā ʻō ra, E te feiā ʻite i te hīmene ra, ʻua haʻaputuputu mai i Ierutarema mai, te fenua ātea e ʻati noa aʻe mai te mau ʻoire riʻi i Netofa, 29, e mai taua vāhi ra mai Tiratara, e mai te mau ō i te pā ra, e Atamaheveta, e ʻua patu anaʻe hoʻi taua feiā hīmene ra i te ʻoire riʻi nō rātou e ʻati noa aʻe i Ierutarema. E, Mami Germaine, i roto paʻi i tā tātou huru haʻamoriraʻa, e au ia tātou ʻia rave maitaʻi i te faʻanahoraʻa. I terā hoa tā Pāpā Viri e parau ra i ʻaroʻa ra, ʻua māʻiti tō ʻĪteraʻera i te hōʻē huru ʻāti Revi, nā reira paʻi tātou parau, taʻa ʻē ʻia hīmene e te mau feiā faʻataʻi ʻupaʻupa nō te mau ʻōroʻa o te hiero. E te parau ra tā ia haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou, ʻia ruperupe paʻi te mau haʻamoriraʻa e ʻia nahonaho maitaʻi te mau haʻamoriraʻa. Teie nei, te uira ʻoe, te uiraʻa tā Tāvita e rave i mūtaʻa iho ʻoia, ʻua rave ʻōna te reira faʻanahoraʻa i te Tāmuera 1 pene 16, ʻīrava 1 tae noa atu te ʻīrava 23. Mau ʻohipa paʻi e tupu atu ia Tāvita i terā tau, terā rā, ʻua ʻaita ʻo Tāvita e māʻiti noa te mau taʻata ē, ʻaita rātou i ʻite i te faʻataʻi piano, ʻaore rā faʻataʻi ʻupaʻupa, ʻaore rā te tahi mau mea. E au ia haʻapiʻi. E au ia ʻia haʻapiʻihia. Nō reira ʻo Tāvita e māʻiti ia vai, terā e toru taʻata ia Atafa e toru paʻi ʻo Hemana. E hōʻē faʻahou ā. ʻUa māʻiti paʻi ʻo Tāvita ia rātou nō teie pupu taʻata nō te mea mea ʻite paʻi rātou te faʻataʻi ʻupaʻupa e hōʻē pae nō te hīmene. Nō reira, tātou teie mahana, haere mai tamariʻi ʻĪteraʻera faʻahoʻi ra, 10 atoʻa faʻanahoraʻa, nā te mau matahiapo ʻāti Revi, nā rātou hoʻi, ʻo rātou hoʻi tei haerehia mai roto i te faufaʻa tahito e tae roa mai ia Ierutarema. ʻO rātou hoʻi te pupu taʻata i māʻitihia, nā rātou roa i te reira tāpura ʻohipa. Tātou teie mahana 10, mai te peu mea ʻite tō tātou mau feiā hīmene, ʻaore rā e faʻataʻi mea te ʻupaʻupa, ʻua māʻitihia hoʻi rātou haere i niʻa i terā tāreni, e ʻaita Tāvita e māʻiti noa hōʻē ʻohipa mai te peu ē ʻaita ʻoe i ʻite, nō reira ʻōna haʻamau e hōʻē fare haʻapiʻipiʻiraʻa nō te ʻia ʻite ʻoia i te faʻataʻi te piano, te ʻānaʻe-tua, nō reira ʻo Tāvita e rave i te reira faʻanahoraʻa, ʻia ʻitehia teie mau faʻanahoraʻa i roto i tō te Atua huru, e tō te Atua hanahana. Nō reira, Claude, te reira paʻi ia te tahi manaʻo iti e taʻa hinaʻaro e tātātara i mua ia tātou. Papi Willie, tē uihia ra te uiraʻa, e aha tā te ʻīrava e haʻapiʻi mai ra ia tātou i te faufaʻa o te ʻupaʻupa nō tā rātou haʻamoriraʻa, te hīmeneraʻa i roto i te fare o Iehova. ʻEre? Te fare o te Atua. Teie nei, nō te haʻapāpūraʻa, e te pāhonoraʻa i te ʻīrava, e haere roa tāua i roto i te Paraleipomeno mātāmua, te pene 25, ʻīrava 6, tae atu i te ʻīrava 8, 1 Chroniques chapitre 25, versets 6 à 8. Papi Willie, tē nā ʻō ra ē, ʻua tāʻati mai ā teie atoʻa nei mau tamariʻi i tō rātou mau metua i te hīmeneraʻa i roto i te fare o Iehova, mā te tumapero, te tinura, te nāpara, nō te haʻamoriraʻa i roto i te fare o te Atua, i te faʻaʻite a te ariʻi ia Atafa, e ia Ietutuna, e ia Hemana, ʻīrava 7, tō rātou rahi ia taiʻo ra e tō rātou mau taeaʻe atoʻa ra, ʻo tei haʻapiʻihia i te hīmene a Iehova ra, e te feiā atoʻa i ʻite i te hīmene, e 280 tiʻahapa. Papi Willie, e tē faʻahiti nei te ʻīrava 8 ē, ʻua tuʻu ihora rātou i te terero i tō rātou ra mau pupu, te taʻata riʻi e te feiā rahi, te ʻorometua e te pipi atoʻa. Mea rahi terā, Papi Willie, teie pupu hīmene, ā? 280, mea rahi terā. Teie nei, nō te aha te rahiraʻa o teie rahiraʻa feiā hīmene, Papi Willie, E ʻere ānei ʻia ʻite atoʻa, e faʻaroʻo atoʻa mai te mau feiā i rāpae mai? E nehenehe e parauhia i te hoʻiraʻa mai o mea o ʻĪteraʻera, mai roto mai i te faʻatītīraʻa, tē vai ra hoʻi atu mau taʻata o tei pārahi nei, e ʻere rātou nō roto i te pupu taʻata ʻĪteraʻera. Mau taʻata terā o tei haʻati mai i teie ʻoire ia Ierutarema, e te haereraʻa o ʻĪteraʻera i te faʻatītīraʻa, ʻo rātou tei pārahi mai ʻō. E teie ia te tomoraʻahia te hiero, e te tomoraʻahia te patu, teie ia tā rātou e mātaʻitaʻi nei nō te faʻahiahia o te hīmene, nō te faʻahiahia o te ʻupaʻupa, nō te faʻahiahia o te mau arataʻiraʻa, ʻia nehenehe teie Atua ʻāpī o tā rātou e faʻaroʻo nei, tā teie mau taʻata e ʻere nō roto i te pupu taʻata ʻĪteraʻera, ʻia nehenehe teie mau taʻata ʻia ʻite atoʻa i te haʻamoriraʻa e haʻamorihia e te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera, ʻo tei faʻahoʻihia mai Ierutarema, mai roto mai i te tītīraʻa. Terā rā, hōʻē atoʻa ia huru e tā tātou e rave nei i teie mahana, tē ʻimi nei tātou i te mau rāveʻa atoʻa ʻia ʻume i te feruriraʻa o te taʻata, ʻeiaha i niʻa iho ia tātou, ʻeiaha i niʻa iho i te auraʻa o tā tātou mau hīmene, i niʻa iho rā i te Atua, te Atua nāna i hōroʻa mai te maitaʻi, te reo nehenehe, te mau mea, te ʻite, te reira mau mea i te mau taʻata o tei faʻaʻite, faʻataʻi ra i te ʻupaʻupa nō te ʻāpeʻeraʻa i te reo hīmene. ʻEiaha i niʻa iho i tō tātou ʻaravihi, pāpā. E, ʻeiaha i niʻa i tō tātou ʻaravihi, ʻaita tātou e zéro tā tātou ʻere. Nehenehe ʻia parauhia mai te reira. Terā rā, ʻua hōroʻa mai te Atua i te tahi ʻaravihi taʻa ʻē nō tātou nō te haʻamoriraʻa i te Atua, e ʻo tā tātou e au ʻia faʻaʻohipa. Nō reira, Māmī Germaine, māuruuru Papi Willie, tē tae atoʻa nei tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa, e haʻuti ʻupaʻupa te tahi pae, te tahi rā e hīmene, te tahi faʻahou ra tā rātou e haʻapaʻo, te mau tahuʻa, te mau ʻahu nō te ʻōroʻa, e aha te fā a te hōʻē faʻanahoraʻa faʻaitoitoraʻa mau nō te faʻaʻohipa i te mau tāreni, i te hiʻoraʻa maitaʻi roa nō te haʻamoriraʻa. Teie nei te uira, teie manaʻo, Māmī Germaine, te auraʻa ra, e māʻiti maitaʻihia taua feiā haʻuti ʻupaʻupa ra, e taua feiā hīmene ra, tei tāvini i te hiero nō te faʻatere i te ʻōroʻa haʻamoriraʻa. ʻIa hīmene paʻi te pupu hīmene, Māmī Germaine, e au te faʻatere o te pupu hīmene, ʻia faʻafātata atu i pīhaʻi iho i te ʻorometua ānei, te tahuʻa ānei, nō te tūʻatiraʻa paʻi i te hīmene, e te tumu parau o te paraparauraʻa o te aʻoraʻa, o taua taime haʻamoriraʻa ra, ʻia nehenehe te iʻoa o te Atua ʻia faʻateitei maitaʻihia, Māmī Germaine. ʻIa ʻore paʻi tātou e rave māmā noa i teie faʻanahoraʻa. E au hoʻi ia tātou e faʻateitei i tō tātou Atua. ʻUa ʻite tātou te reira faʻanahoraʻa, e Claude, ʻia tupu na tā tātou mau aʻoraʻa nā ʻorometua, e au hoʻi ia rātou teie pupu hīmene faʻahanahana maitaʻi rātou i tō rātou Atua. E faʻanaho maitaʻi nō te mea ʻua ineine maitaʻi rātou i roto i tā rātou mau haʻapiʻiraʻa i haʻapiʻihia. Nō reira tā tātou mau haʻapiʻiraʻa hīmene e haʻapiʻi na e rātou, e au tātou ʻia rave maitaʻi. E au ia rātou ʻia rave maitaʻi tā rātou ʻohipa ʻia faʻahanahanahia te iʻoa o te Atua. ʻĀmene. Te reira nō tōʻu manaʻo iti. Māuruuru, e mau hoa here, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nō niʻa iho i te tumu parau, te hīmene i te faʻahanahana i te Atua, ananahi e hiʻo mai tātou i te parau nō te haʻamoʻaraʻa, e nō reira ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa o te mahana, e ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou oraraʻa i teie poʻipoʻi nei, e teie mahana tāʻatoʻa. Nō reira, piʻo noa mai tō tātou upoʻo i raro, e pure tātou i te Atua. Tō mātou Fatu, e te raʻi ra Iehova, haʻamaitaʻi mai mātou pāʻatoʻa i te roaraʻa o te mahana, i mua i teie haʻapiʻiraʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia faʻateitei i tō ʻoe iʻoa i te mau taime atoʻa, e au ia mātou ʻia rave i te reira. ʻIa nehenehe tō mātou te pure i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene.